Pausa publicitaria. Recuerda que, si deseas apoyarme, puedes hacer una donación a mi cuenta de PayPal. Cualquier contribución será bienvenida. Muchas gracias por su generoso apoyo, y disculpen la interrupción. No quería irse, y sin embargo allí estaba, obligado a avanzar hacia la luz pálida y enfermiza que se filtraba por el callejón, despojándolo de la protección sombría de la oscuridad. Cada paso era una agonía, el resplandor hiriente laceraba sus ojos. Lo que otros veían como claridad era para él una sentencia, una burla cruel que desgarraba sus retinas, obligándolo a mirar, a ver. Quería cerrar los ojos, dejarse caer y dormir. Pero no, allí estaba, arrastrado por una fuerza inhumana, un capricho burlón que lo sumía en una ironía despiadada. Un muerto en vida, encadenado a una agonía interminable. Déjenme, por favor, déjenme ir con ella, imploró, su voz apenas un murmullo quebrado, su respiración un hilo de vida desesperado. Las palabras flotaban en el aire con el peso de una súplica desahuciada, casi inmaterial, como el último rastro de alguien que ya no está. Pero aquella mano fría y poderosa, una garra surgida de algún abismo oscuro, se cerraba sobre su muñeca con fuerza implacable, hundiéndose hasta los huesos, una promesa de dolor. Y aquella otra presencia, no era humana. Su rostro, una sombra distorsionada, no tenía ojos ni boca, y, sin embargo, podía sentir la sonrisa, el deleite perverso en cada tirón, en cada paso forzado hacia adelante. No puedes irte, parecía susurrar una voz, como una araña arrastrando palabras al vacío, llenándolas de espinas invisibles. Tú me perteneces. Un llanto silencioso recorría su rostro macilento. Era débil, su cuerpo una cáscara escuálida de lo que alguna vez fue. Su piel se adhería a los huesos, las costillas se marcaban como barrotes de una jaula que encerraba el alma rota y exhausta. Quiso resistir, tirarse hacia atrás, arrancar su mano de ese agarre que lo oprimía. Pero un golpe sordo y helado le golpeó el estómago, un impacto que le arrancó el aire y lo dejó convulsionando en silencio, como si su propio cuerpo le recordara que no había escape, que esa era su prisión. Eso, vuele, susurró, su voz apenas un eco vacío, una sombra de lo que solía ser. Pero esa mano no soltaba, no conocía piedad, y él comprendió, en ese momento, que el dolor era apenas el preludio de algo peor. El silencio pesaba como una losa, impregnando cada resquicio de aquel vacío tangible y denso. El hombre yacía en el suelo, apenas consciente, una carcasa abandonada en un espacio sin forma ni luz. Intentó moverse, pero descubrió, horrorizado, que su boca, simplemente no estaba. Un rostro que ahora le parecía... Un murmullo cargado de una desconcertante familiaridad, cortó el mutismo. Oh, él ya llegó. La voz, inusitadamente infantil, destilaba una crueldad ingenua, como si el sufrimiento ajeno fuera un juego macabro. Giró la cabeza, buscando el origen del sonido, mientras su pecho retumbaba en un ritmo febril, cada latido resonando en su cráneo como un tambor de guerra. Por suerte, añadió otra voz, más grave, con una pesadez casi física que aplastaba su voluntad. Se sentía observado, como un insecto atrapado bajo la lente de un microscopio en las manos de un niño sádico. Anda, pasa, la puerta está abierta, insistió la primera voz, y como una marioneta rota, comenzó a moverse. Gateaba, forzado a un estado primitivo y humillante, cada movimiento tan torpe como desesperado, sus rodillas rasgándose en el suelo hostil. Frente a él, una puerta sin marco ni paredes flotaba, desafiando toda lógica, con un pomo oxidado que giraba lentamente en sus manos ensangrentadas. ¿Te gusta perder el tiempo, verdad? La pregunta surgió, helada y desapasionada, sin que él pudiera distinguir si era dirigida a él o a algo más oscuro, algo que habitaba dentro de su propio ser. Una figura se alzaba a su lado, alguien o algo de aspecto inhumano, con una mirada de hielo que lo atravesaba. En el reflejo opaco de esa puerta vio un rostro que no reconoció. Su propio reflejo era una máscara de desesperación, vacía, sin identidad. Y entonces, el murmullo infantil volvió a romper el aire. ¿Has peleado lo suficiente? La frase tenía un tinte irónico, como si cada palabra fuera una mordida que arañaba su alma. La otra figura, alta y delgada, solo asintió. En sus manos descansaba algo pequeño y frágil. Un bebé sin boca, con ojos que contenían un abismo de tristeza insondable.
El hombre sintió una punzada de desesperación al ver aquel ser, sabiendo en su fuero interno que compartían la misma desdicha, una condena silenciosa y sin escapatoria. ¿Lo sientes? La ausencia de sonido, murmuró la figura, y con un gesto lento, deslizó una mano fría y pálida por el rostro del niño sin boca. El niño comenzó a llorar, pero ningún sonido escapó de su pequeño cuerpo, un llanto silente que desgarraba más que cualquier alarido. Y el hombre, prisionero en esa agonía muda, comprendió que estaba atrapado en una danza eterna, una marea de dolor sin palabras, donde cada intento de gritar era sofocado, cada movimiento contenido, cada pensamiento desgarrado. El horror no estaba en el lugar, ni en las voces. El horror era el reflejo de su propia alma desvaneciéndose, perdiéndose en la nada. En la penumbra inmensa, donde cada sombra parecía alargarse hasta desdibujar los límites entre el mundo tangible y el vacío, se encontraba Goku frente a Sukuna. Las palabras se suspendían en el aire denso, casi congeladas, mientras el eco de sus susurros se arrastraba como un susurro venenoso. Entonces, ¿ya es hora, no? Preguntó Goku, apenas moviendo los labios. La mirada de Sukuna se mantenía oscura, tan insondable como el mismo abismo que los rodeaba. Solo asintió, un gesto mínimo, cargado con un peso que desafiaba la comprensión. ¿Sabes qué? Con solo un corte, el cuerpo sería tuyo, prosiguió Goku, con una sonrisa que apenas lograba romper la tensión. Sukuna cerró los ojos, dejando escapar un murmullo, una confesión envuelta en una telaraña de cinismo y resignación. Lo sé. Pero quiero que seamos los dos, dijo Sukuna, su voz resonando como un eco distante de dolor y deseo. Su confesión flotaba en el aire, asfixiante, cargada con un peso sombrío. Lo único que quería era, volver a tener un cuerpo. Volver a sentir el sabor de la carne humana entre mis dientes. Pero, su voz se quebró en un susurro, un destello de vulnerabilidad que apenas brilló antes de ser devorado por la oscuridad circundante. Después de tanto tiempo, aquí, contigo, en esta maldita eternidad, creo que, Goku lo observaba en silencio, su sonrisa vacilando, como si cada palabra de Sukuna rasgara algún rincón olvidado de su propia psique. Era una danza macabra, una rendición anunciada, tejida con hilos de nostalgia y rencor. Ya tienes todo de mí, ¿cierto? La pregunta de Sukuna no era más que un eco hueco, un lamento sofocado en la inmensidad del vacío. Goku no respondió. Su sonrisa, congelada y distante, era todo cuanto necesitaba decir. Sukuna cruzó los brazos, el gesto envuelto en una deliberación que se sentía ritualística, como si al doblar cada brazo sellara una parte de sí en una prisión eterna. Te daré un regalo, dijo Sukuna en un tono grave, como si cada sílaba fuera un pacto. Su voz era apenas un susurro rasposo. Cierra los ojos, mocoso. Goku obedeció, y en la negrura de sus párpados cerrados, sintió el toque frío de un dedo contra su palma, rígido y marchito como un resto desenterrado de alguna pesadilla antigua. Sin dudar, lo llevó a sus labios y lo devoró, sintiendo como lo ajeno se deslizaba dentro de él, invadiendo cada fibra de su ser con una violencia sutil, ineludible. Cuando despiertes, Sukuna susurró, sabrás lo que te he dado. Una última vez, el eco de su suspiro flotó en la penumbra. Sin más palabras, Sukuna se giró y caminó hacia la oscuridad infinita, cada paso desintegrando su figura en sombras, consumiéndose hasta volverse nada. Es hora de irnos, amigo, murmuró Goku, sintiendo como el peso de la soledad caía sobre él, implacable. En sus brazos, el cuerpo del bebé que había cargado durante tanto tiempo comenzó a desvanecerse, borrándose lentamente, hasta dejar solo un vacío intangible, un hueco que palpitaba con la ausencia de algo irreemplazable. Gracias. Las palabras de Goku se quebraron, cada una cargada con un dolor ancestral, enterrado en lo profundo de su ser. Gracias por soportarlo todo, por esperar, por aguantar cada segundo. Ahora, descansa, ya es hora de dormir. Y allí, en el vasto silencio de una penumbra sin nombre, la negrura del cielo se abatía sobre él como una manta sofocante, sellando cualquier resquicio de esperanza. Goku avanzó con una torpeza dolorosa, cada paso retumbando en la nada como un eco. Al mirar su pierna, vio como los gusanos se hundían en su carne, carcomiéndola con meticulosa devoción, como si cada fibra desgarrada fuera una penitencia sin fin.
Su lengua, hinchada e inmóvil, era un trozo de carne descompuesta atrapada entre dientes fríos, símbolo de una voluntad arrancada, de palabras que jamás serían pronunciadas. Vaya, sí que te han lastimado, murmuró, mientras una sonrisa marchita se extendía por su rostro. La energía maldita inversa fluía de sus manos, enredándose en torno a sus heridas como una serpiente negra, devorando el dolor, cerrando la carne muerta, insuflándole una falsa vida a su carne exhausta. Y, sin embargo, en sus ojos se hallaba el peso de una fatiga intangible. Estoy flaco, susurró, sus palabras evaporándose en la oscuridad. No había respuestas. Solo el silencio. Pero, como una sombra, una voz ajena, distante, casi olvidada, susurró en su oído, arrastrándolo hacia la cocina, donde los pasillos parecían engullirlo en una marea de maldad latente. Al llegar, notó que el aire estaba impregnado de podredumbre, el hedor de sangre rancia colgando en el aire como una declaración de horror perpetuo. El suelo estaba cubierto de restos y huesos, pequeños trozos de carne putrefacta arrastrándose con gusanos que se retorcían en un festín macabro, y entre ellos, platos llenos de comida descompuesta que aún burbujeaba con una vida obscena. Perdón, por irme, se escuchó a sí mismo susurrar, su voz temblando mientras una mano pálida, temblorosa, se posaba sobre su pecho, ahogándolo con una mezcla de remordimiento y vacío. Era un susurro perdido en la vastedad de su propia culpa, de ese abismo oscuro en el que él mismo había elegido caer. Avanzó, cada paso más pesado que el anterior, hasta que al abrir una puerta, su entorno cambió, transformándose en una playa. La arena era gris y helada, una extensión muerta y sin fin. Sin detenerse a contemplar las figuras deformes que lo rodeaban, alzó ambas manos, y en un susurro apenas audible, murmuró. Expansión de dominio. Todo se oscureció. El aire se tornó denso, sofocante, casi sólido, y los gritos comenzaron. Eran alaridos desesperados, voces que se desgarraban en el vacío, ecos de seres atrapados en un sufrimiento eterno. Podía sentir cómo cada corte trazado en la carne se hundía en la existencia misma de aquellas figuras, que ahora se contorsionaban en un torbellino de agonía. Sin embargo, su rostro no reflejaba más que una indiferencia fría, ajena, distante. Con esto será suficiente, murmuró, alejándose del espectáculo de muerte y horror. Porque, al final, en la soledad absoluta, solo quedaba el vacío de quien ya no encontraba paz, ni en la muerte ni en la vida misma. Las sombras se habían alargado hasta cubrir cada rincón de aquel mundo desolado, un vacío insondable y hosco que se extendía como una enfermedad. Goku permanecía de pie, solo, contemplando el espacio alrededor como si aquel entorno devorara incluso la noción del tiempo, dejando solo un eco eterno de lo que alguna vez existió. El silencio era asfixiante, una opresión invisible que se sentía en el aire, pesado como la humedad antes de la tormenta. Frente a él, Mahito, la última alma que permanecía, se erguía con el rostro de alguien que ya había atravesado los límites de la desesperanza. Sus labios apenas esbozaron una sonrisa antes de hablar, su voz desgarrando el silencio como una daga que rasga carne aún viva. Despertaste, murmuró, y su tono parecía carente de vida, como si las palabras fueran meras sombras de emociones ya muertas. Goku sintió como las palabras lo perforaban, cada sílaba cargada con un peso corrosivo que desgarraba sus entrañas. Él bajó la mirada, los ojos ensombrecidos, evitando el abismo que era la mirada de Mahito. Gracias, por mostrarme una cara que otros jamás vieron. Por cuidarme, aunque sé que no soy merecedor de tu bondad, pronunció con un deje de amargura. Sus palabras flotaron en el aire, sin destino, como fragmentos de un juramento olvidado, algo que ni siquiera el tiempo podía destruir. Quizás, fue un error. Quizás nunca debí. Ella soltó una risa ahogada, un sonido quebrado que resonó como un lamento ahogado en el aire espeso. Dio un paso tambaleante hacia él, los brazos abiertos en un gesto de reconciliación o despedida, sus dedos temblorosos buscando en el vacío. Solo, un último abrazo, susurró, las lágrimas manchando sus mejillas en un rastro de sombras húmedas, surcos que parecían abrirse en su piel, revelando algo mucho más oscuro en el fondo. Goku la observó con dolor, cada paso de Mahito parecía acortar la distancia entre el ser que él era y aquello en lo que se estaba convirtiendo. La envolvió en sus brazos, sintiendo como la piel fría de Mahito se desmoronaba bajo sus manos, como si fuera una estatua de ceniza que se desintegraba con el más leve roce.
Gracias, por recordarme lo que era la humanidad, susurró ella, y sus palabras se sentían como cuchillas enterrándose en su pecho. Finalmente, ella se desvaneció, su forma disipándose como humo que el viento arrastra hacia la nada. Solo quedó una fría presencia en sus brazos, un fantasma de lo que fue, y Goku, con los ojos cerrados, se permitió un suspiro profundo. Sentía la fatiga hundiéndose en cada fibra de su ser, el vacío en su interior retorciéndose, abriendo un pozo aún más oscuro en su alma. Cuando abrió los ojos, notó un destello en su interior, una chispa de algo familiar. «Oh, Sukuna, ¿estás aquí?», preguntó al vacío, y una risa oscura resonó en su mente, como el susurro de alguien que habita en las sombras de su propio ser. «No te decepcionaré», él sintió el tiempo desmoronarse entre sus dedos, como si cada segundo se deslizara en una espiral vertiginosa que lo ahogaba en una desesperación incontenible. En su mente, solo había un pensamiento. Debía encontrarla, debía llegar antes de que todo desapareciera. Sintió una furia y una urgencia, tan intensas que apenas reconocía la fragilidad de su propia voluntad. Como una llama que lucha contra el viento, avanzaba, buscando esa energía perdida, ese rastro que lo guiara hacia ella. Finalmente, la vio. Estaba allí, su figura difusa, borrosa, como una aparición etérea en la penumbra. Parecía agitada, entrenando como si luchara contra sombras invisibles, como si también buscara algo en la nada. Él detuvo su carrera un instante, los ojos inundados de lágrimas, el pecho vacío y desbordante a la vez. Apenas podía respirar, apenas podía pensar. La presencia de ella era la única certeza en un mundo que parecía hecho de ilusiones. Cuando ella levantó la vista y lo miró, sus ojos reflejaron una mezcla de asombro y dolor. «¿Eres tú, Goku?». Su voz tembló, insegura, como si hablara con el reflejo de un recuerdo. «Sí, soy yo», respondió él, su voz quebrándose en cada palabra. Dio unos pasos hacia ella, sintiendo que cada paso cargaba con el peso de todas las veces que había fallado. La envolvió en sus brazos, como si con ese abrazo pudiera unir cada fragmento roto de sus propias culpas. «Perdón por no estar contigo», repetía, una y otra vez, casi como un mantra, su voz ahogada por la culpa, sus lágrimas cayendo sin control. Ella permaneció en silencio, pasmada, como si la realidad de su regreso le resultara imposible de procesar. Las lágrimas comenzaron a resbalar por su rostro, cayendo lentamente en la espalda de Goku mientras su cuerpo temblaba en silencio. ¿Por qué me dejaste sola?». Apenas pudo articular las palabras. Eran un susurro débil, atorado en su garganta, un grito ahogado que nunca había tenido el valor de salir. Goku la apretó con más fuerza, como si al hacerlo pudiera borrar el tiempo, curar las heridas invisibles que ambos llevaban. «Perdóname», murmuró una vez más, su voz quebrada y silenciosa. Sabía que no existían palabras suficientes para calmar el dolor, ni actos suficientes para compensar su ausencia, pero en ese momento, todo lo que podía ofrecer era la sinceridad desnuda de sus lágrimas compartidas, de un perdón que surgía de su alma rota.